Tšau-tšau! Kell on juba tegelikult 8 õhtul, aga pool 9 isegi saama. Ja mina sain alles eelmise päeva vlogi valmis. Ja täna ma ei ole üldse videosid teinud, nii et tõetab tulla jälle mitte väga huvitav vlog. Ma hoiatan teid. Aga mul tuli mõte, kuna ma täna ei ole jõudnud filmida, täna on mul nagu tõsiselt pikk päev olnud, siis ma paneksin siia mõne klipid, mida ma nagu filmisin enne vlogmassi, et ma nagu ei osanud neid kuidagi sinna kaasata, aga need klipid olid mul nagu olemas, et ma jätaksin praegu need teile näiteks nüüd siia videosse. Minu väike sipsik kärkas! Tere hommikust! Näba! Aga me peame kohe minema ka Luunale järgi. Et väga hea, et ta lõpuks ärkas ikkagi. Tänane päev on jumalas hästis. Ta kuidagi tahab vist minna ühele unele üle. Vai, jah. Ja see on kuidagi selline raske protsess, kuna praegu hakkab kell 12 saama ja ta on oma esimese unne ära maganud. Esimese unne ära maganud ja teist tunda ilmselt täna siis enne magada ei saa. Ehk siis peab olema praegu 12.7 üleval. Et 7 tundi. Ma ei usu, et ta suudab seda. Ma ei tea, mis saab. Kas su võileb eest ära või? Juh. Keegi ühes vlogis ütles, miks ma lasen lapsel kassi rapsida niimoodi. Või ma ei tea, mis sõna ta kasutas. Aga kui kassi taas, ta läheb ise ära. Meil on alati niimoodi olnud. Ja kui laps ikka reaalselt võtab kõrvadest või sabast niimoodi kinni, et ta teeb nagu väga haiget, siis ma ikka lähen appi. Aga üldiselt kass jääb ise enda hakkama. Ei saa ka nagu last keelata vaata, et ära puutu üldse kassi, siis nagu neil ei olegi tegigi mingit sellist sidet ja ta hakkabki kartma kassi vaata. Mina tahan ikka, et minul lapsed ja loomad läbi saaksid. Ära sellega küll ainult pane. Ei, Noora, ei. Kammid või? Näed, kis on läbi ise ära, kui kis või taha. Tule siia! Kisu! Väike emekas. Me küljes kogu aeg kinni. Noora on me küljes kinni. Teate, mis oleks hästi tegeva? Kui kodus oleks niimoodi korda. Nägite, see oleks küll vinge, kui iga päev oleks nii kerge korisuda. Anja Noora. Aga kuna pesumasin just pesi ära, siis ma taas panin nad siia veel natuke jahtuma. Noh, mul kuivatab ka vaata pesumasin. Aga ma ei taha täis kuivatusega kuivatada, kuna ta võtab hästi kokkuriided ja hästi kortsu. Siis ma teen edanud sükseks pool niiskeks ja laotan siia laiali. Noh, enamus ajal ma panin nad sirgu ka, aga kell on juba nii palju, ma pean Luunale järgi minema, et siis ma ei saa seda teha. Meile tuli Brian täna külla, et see keskmine seal, see kükitab seal. Aga noh, mitte ainult Brian, vaid Sirli ka. Ma teda ei näita, sest tavast, et kegi taha, et teda näidatakse. Meil on Kari lapsi nüüd siin, kõik kõnnivad. Noora on väga huvitatud enda lukkust. Oi, jooksid nii kiiresti, oi. Ja mõtlesime, et kuna veel viimased idused ilmad tuleme õue, jalutame õues. Me polegi vist käin niimoodi jalutamas ju. Eriti veel, kui nad kõik kõnnivad. Noora, kus sa lähed? Õues on tegelikult suht soe, aga Noora on ikka paks müts peas, kuna ta mul ei ole teist paldega mütsi. Ja jah, midagi peab ju peas olema. Tiida, oi! Me käisime õues ära. Meil oli üks raske intsident seal väljas. Ma isegi ei tea, kuidas see algas. Luuna midagi seal karjus või lollites ühe sõnaga. Siis ma ütlesin Luunale, et ära tee vaata. Siis ta ei kuulanud mind. Siis ma tahtsin, et ta jääks minu ette ja ma räägiks aga silmast silma.
ja ta ei olnud absoluutselt nõus. Siis ta hakkas pikali viskama enda, hakkas veel rohkem karjuma ja hakkas seal nagu täiesti röökima. Üldse ei kuulanud mind, mis ma rääkisin talle ja siis ma ütlesin, et nüüd on kõik. Siis ta üldse ei kuula mind, siis ma ütlesin, et me oleme tuppa ära. Kahjuks pidime kõik minema siis tuppa ära. Aga nagu ta ei ole niimoodi, ta ei olegi niimoodi käitunud. Nagu nii räigelt röökinud, et kui me koju kõndisime, ma ütlesin ta käes kinni vaata, et noh, et lähme. Ta viskas ennast mitu korda pikali maha ja mul nagu naabrit ees oli päris häbi. Mul üks naaber väljas ta siis puid ja siis ma mõtlesin küll, et Sirli vaata. Aitäh! Kellele sa viid Sirli papu? Kõle! Oi jah, ma pääsin sinna riioli peale. Et mul oli päris häbi ja tegelikult ma ei oska sellises olukordades käituda. Siis ma kogu mõtlengi appi, kas ma teen õigesti või ma ei tee, kas ma pean järgi andma, et teised nagu ei vaataks imelikult, et miks mu laps karjub, aga nagu seda ka ei taha teha, siis ta hakkab teinekord veel rohkem niimoodi käituma ja noh, siis ma seekord mõtlesin, et ma olen natuke kurjem ja ütlengi talle konkreetselt, et Raini vaha vastab kappe seal. Et siis ma olingi konkreetne ja ütlesin, et nüüd me lähme koju ära sellise käitumise pärast, et niimoodi ei tohi käituda. Mis teed, Brian? Kiisuga mängid või? Ah, ei mängi. Mis sa teed? Paliga! Hops, hops! Aga nüüd enam ei ole pahane või? Jah. Ei ole kuri? Jah. Käitid ilusti, jah? Jah. Okei, siis on hästi. Kuulad emme sõna, jah? Jah. Kas sa vaidlesid emmega või? Jah. Ei vaielnud või? Minust sa vaidlesid küll? Jaa. Ei taha. Ma tean, mina ka ei taha, kui seda, et sa minuga vaidleksid. Nüüd sa on rooga. Noh, okei. Ja ma vaatan, mida ma vaatan. Tasa kesi. Tasa luun ära jookse nii kiiresti. Vaikselt, vaikselt. Aga nüüd lähed sinna edasi kõndima. Ei tahagi nüüd või? Või tamps? Pane ilusti suu talle. Niimoodi noora käib siin võtta pampsu.